agbyag agkakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dako makada kayo. Kakabsat, ti panagtalag tayo ken Kristo, no man pa'y kuna tayo nga nadaduma umadayo tayo ken kuana, isuna beruken na tayo. Iremedyo na nga datayo, hantay nga mapukaw iti imatang na agyaman tayo iti daytakin na managayat ti Diyos. Iraman tayo pa nga ikararagan, iti kakabsat tayo, nga agyaman iti Diyos, ni Karina Ringgor, ken ti pamilyana, ti Valle family, special intention ni Angelo Azorin, ni Mildred Dingal, ni ti Heronilia family, ti panagkasangay, ni Pasita Watang, kastamo ti panaykarkararag, ti kararwan, ni Lorenza Aribin. Bigbigan tayo dito, basbasol tayo, tap nadapan na kaikari tayo makiranod, iti dati na santuan a misteryo. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, itibiyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti bunyag, pinabarom dagiti mamatikan ka, agyaman kam, aywanam ka, dagiti nabunyagan iti sidong ni Kristo, tapno paksyaten dati amin, apan nulisog ket tiriro, ket taginayunen da, asipupudno ti grasya, ti pangpagasat mo, gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw, iti aramid dagiti apostoles. Intuloy ni Saulo ti pamutbuteng na, amang papatay kadagiti adalan ti Apo. Napan iti kangatuan apadi, ket dimawat iti surat, amang yam amuken kuana kadagiti sinagoga dagiti Hudyo ije Damasco. Tapno adda masarakan na apasurot iti dalan ti Apo, lalaki man wenno babae, tiliwen na ida nga ipan ijay Jerusalem. Umas asideg ni Saulo iti siyudad ti Damasco, iti pagamuan, linakob tinaranyag lawag ang naggapo sa dilangit. Napasag iti daga, ket nangeg na titimek ang nagkuna. Saulo, Saulo, apay nga idadanesnak. Sa sino ka Apo, sinaludsod ni Saulo. Siya ni Jesus nga idadadanes mo, kinunati timek. Ngem tumakdel ka, ket in ka iti syudad, ket may baganto ken ka ti aramidem. Nagsardeng dagiti lalaki kinakuyog ni Saulo, ket saan daan nakasao. Nangegda ti timek, ngem awan tinakita da a tao. Timakder ni Saulo, imulagat na ti matana, ngem saan ang makakita. Iti kasta, kinibindang impan ije Damasco. Talo nga aldaw adi makakita. Kabayatan dagita nga aldaw, saan anangan wenno iminom. Adda ije Damasco ti maysang adalan ng agnagan Ananias. Iti mays aparmata, kinawna ti Diyos ken kuana. Ananias, adtuyak Apo insungbat ni Ananias. Tumakder ka, kinuna ti Apo, ket ingka iti kalsada amanagan na linteg. Damagem ijay balay ni Judas, timay sa alalaking agnagan Saulo at taga-Tarso. Madamang agkarkararag, nakita na itimay sa aparmata, timay sa alalaking agnagan Ananias asimrek, ket impatay na dagiti ima na kenkwana tapno makakita manen. Ngem simungbat ni Ananias, Apo, adong tinadamdamag ko maipapan iti daytoy alalaki, ken kadagiti nakabutbuteng inaramid na kadagiti tattaom iti Jerusalem. Imay dito'y Damasco nga adda palubos ken kuana dagiti panggulwen a papadi, tapno tiliwen na dagiti amin nga umawag itinagan mo. Kinuna ti Apo ken kuana, mapan ka,
Ta isu ti pinilik nga agserbi kanyak. Tapno ipakaamuna tinagan ko kadagiti hentil, kadagiti ari, ken kadagiti Israelita. Siyak tumit laeng ti mangipakita ken kuana kadagiti amin a masapol as gabaen na gapo kanyak. Iti kasta napan ni Ananias, simrek iti balay ket impatay na dagiti ima na ken ni Saulo. Kabsat a Saulo kinunana, imbaonak ni Apo Jesus a nagparangken ka iti dalan idi umay kaditoy, tapno makakita ka manen ken mapno ka iti Espiritu Santo. Nagtinag adagos iti mata ni Saulo, dagiti kaslasiksik ti ikan, ket nakakita manen. Tikmakder ket nabunyagan. Kalpasan na, nangan ket nagsublin ti pigsana. Nakipagyan ni Saulo kadagiti adalan iji Damasco iti sumagmamano nga aldaw. Napan kadagiti sinagoga, ket inkas kasabana tin maipapan ken ni Jesus. Isu ti anak ti Dios kinunana. Ti sao ti Apo. Inkay iti entero o lubong ket ikasabayo ti naimbag adamag kadagiti amin a parswa. Idaydayaw yu ti Apo da kay amin a nasyon. Idaydayaw yu da kayo amin at tao. Tanabileg ti agbalbaliw ayat na kadatayo, ket agnanayon ti kinapudno iti Apo. Addaken ka dagiti sawa makaited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sawa makaited tiyag nanayo na biyag. Tiapod da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasanton nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Rimso ti panagsisinopyat dagiti Hudyo, kasano ti panangted da iti atao ti lasag na akanin tayo kinunada. Kinuna ni Jesus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo. No saan nyo akanin ti lasag, kin inumen ti dara ti anak ti tao, awan ti biyag kada kayo. Ti mangan ti lasag ko, kin uminom iti darak, at da biyag na nga agnanayon, kat pagungarek to, inton maudi nga aldaw. Ta ti lasag ko, tinapaypay so ataraon, kat ti darak, tinapaypay so nga inumen. Ti mangan ti lasag ko, kin uminom iti darak, agtaeng kanya, kat agtaeng akmet ken kuana. Imbaon na ti si bibiyag nga ama, ket agbiagak met gapo ken kuana. Kastamet at imangan kanyak, agbiag to gapo kanyak. Daytoy ti tinapay ang naggapo sa dilangit. Saan akas ti tinapay akin nandagiti amma, no pay kasta natay damit laeng. Ngem ti mangan iti daytoy at tinapay, agbiag to nga agnanayon. Imbaga daytoy ni Jesus, bayat ti panangisuro na iti sinagoga, ijay Capernaum. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dili may umuna nga maibasa, tinapasamak kini Saulo. Hanya ti target na, nadamaamuan na, nga mamatpati kini Apo Jesus, alaen na ipan na Jerusalem, madosa. Isu na tinanganamong nangaprobar, ti panakatay ni Esteban. Ti umuna nga martir, kadagiti adalan, binansabansag dain, adda ni Saulo, inanamungan na. Tataw, mamabad iya Damasco, apan agbirok kadagitay, mangibaga nga mamati ken Kristo. Ay isubli na Jerusalem, dosaan da, papatayin da. Nagbalin garod nga iso ti threat
buteng ka dagitoy Hudyo king dagitoy pang ang lakayon nga papadi nga amin nga agsiwarak ngamin tinagan Jesus idin. So da yan araramidan da. Ket nya napasamak na nagije kabalyo na naglawag na kaslan nagandahan nga makakitan ada siksik di matana. Jadi kuan napan kini pinaltiingan ti Dios ni Ananias nga ibagana nga kabiruken da itoy mabuteng pa ni Ananias ta nadamdamagnan ti daytoy aramid ni Saulo. Ngam idi nakita na bulsak idi kay kinararagan na so naikkat ti kasla siksik nakakita niya naramid na nagbalinan daydi persecutor nagbalinan nga evangelizer daydi mangiruruman nagbalinan nga mangi sursuro mangi warwaragawag nga kasdi magkanya tayo adu dagiti daddo mga kabsat tayo buyaang nyo tayo YouTube ti daddo mga adalan dati kina Kristiyano ti Kristiyano Katoliko tapno dibatchen da tayo kaya da kaabaken da tayo kaabaken dati simbaan hindi pa nagadal da iso kagarod ti pagbalbaliwan dan nga mamati danta dagiti teachings of the fathers of the church dagiti panursuro ti ama ti simbaan hanla nga Biblia dagiti linteg ti simbaan into no naadal dan ni baliktad isuda nga persecutor isuda nga mangang laban manglablaban kini Apo Jesus ti ebanghelyo isudan ton ti agbali isudan ton ti mangdepender ti pamati taapaya hante agtrabaho but the Holy Spirit is working niya po ti Espiritu Santo ket agtrabaho kas di makanya tayo tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo adto dagiti gundaway nga hantay nga maibagay iti pagayatan ni Apo Dios ngam no agtrabaho ti Espiritu Santo iyan nurot na tay latta nga agturong kanya na iturong na tay latta nga para ken kuana taday tang ti mission ni Apo Jesus amin tayo awan mabati kaya na ipanatay amin ijay so kana pintas latta at agtalet ken kuana no ti espiritu ka palubusan tayo agtrabaho adu ti matrabaho na kada tayo adu ti milagro nga babasit a milagro nga mapaspasamak ti inaldaw nga panagbiag tayo no palubusan tayo ti Espiritu Santo. Panangaywan mo sa salineti ipangag mo agtalekam ken ka sipngeti biag mi waya itdem kada kami kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kumay ti Dios ama aman nakabalin amin ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na pasantum kad Apo dagitoy daton nga irok noy mekan ka ket ti panangawat mo iti daytoy asagot mi pagbalinan na kam ko mga agnanayon adaton nga agpaay ken ka gapo ken Kristo nga Apo mi ti Apo adda kumakada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti Apo a Dios tayo pudno na ya may karikat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ibunan nagmi Apo dagiti pa kaidaydayawa ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo apan na kay sakripisyo ni Kristo adaton mi tani Kristo saan anamingga saan amamingga amang idaton ti bagina a maipaay kada kami ket itasaklang mo sa lakniban na kami babaan ti diagresat apan nangibabait na isakripisyo
Ket no pay napapatay sa anen amatay, no di kat agbiagan adi agsarday. Anan sata agrago ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Adios dagiti amin na paraswa, ti langit kandaga napno dati pakaidaydayawa, hosana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay tinagan ti Apo, hosana iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin bingarod ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik iso amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Nakamisalakan si kaananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit dumteng kumati pagariya matungpal kumati nakem mo ditoy daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw itoy ti kanen mi ti patinayon ngal daw pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami.
O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngam ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararwa. Kumararag tayo. Apo inawat mi tinasanton a sakramento, ket dawaten mi as ipapakumbaba, tadagiti misteryo ti imbilin ti anak mo nga aramiden. Nga aramiden mi a pangilaglagip ken kuana, ipaayda ko mati pan nakarayray ti na Diyosan nga ayat mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.